Zaiyó asé, báiyain fice fice dourat asé, en no táijjo. Arkanor zobinottí hoódde Arkan ki, tuñí bekkúa loi no failleyó, bekkúa zodi foóñsi no failleyó, zetó tuáñr geruwa asé, moot beggúnolla aibó. Mora foribó, mori faribá, mora foribó, no mori no faribá. Moote soc, duniyar mazé ekkán moote soc beci. Toi hoódde óile, toi manúic aró asé, ínalla sinta no gorór niki? Eçé Mog no táile ítarallá sinta gorá no foribó, ítara eittú cúri dai roide, tarattú bol óibo de, tuáñra yiántu hañsé hañsé zai faro hoódde óile. Mog beci hom báiyain, Mog beci hom. Tuáñra aikká fore kule, Mog beci hom. Ezzon mariyóre telot deháiso, tuáñra zodi Arkanor zobinor mazé Mog asé né só. Tuáñrar bútottu uggúa endilla part uçó, endilla uggúa guruf uçó, Mog sendit tuliyóre kuçiyóre hái faro de endilla. Mog, Mog, Rakain no, no. Rakain sákara uçó, Rakain loi añára min zaman beci furan zamanar lóti añára Rakainor foti así. Sirif Mog. Añárar target Mog. Añárare maijjé de Mog. Añárare zala diyé de Mog. Decóttu nela diyé de Mog. Ehón kucíc goríyore dec átottú lofélaite saádde híin Mog. Rohingyare maredde híin Mog. Mog hoóde íba gom no, Mog hoóde íba zatga satga zeçír mazé maiyafuain besi táke, Mog hoóde íba zailla, Mog hoóde íba ki? Borki mari, torki mari, gañçot tañçot, Borma koum zendilla gañçot tañçot, oul fatari gorí zindigi ítarar fúrai giyé, Mog koum ó íba oul fatari inor mazé hala hasen na loiyóre táka ma fúrai giyé, maiyafuain besi táke, íba Mog. Duniyaiye sine, hétolla buliyóre, tuáñra yó keéngoríyóre Mog íbare, Arkanor zobinottú keéngorí Mog nelaiba de Rakaingoré no, Rakaingor document, añárar dhoóñr dhoóñr maincótte Rakaingor document asé, Rakaing hogór accíl de eçé, bekkún asé. Añárar maincé sine, sail solon ot faiba, ítar háserot loiyóre ot faiba, íte Mog ne naki Rakaing. Mog edde Rakaing bec kom. Zati duwá eçé. Étolla kúlasa bañdíyore luwaiyore hoibar thaim íba furai giyói. Kúlasa tuñí ehón kucíc goró, kúlasa maro, daháwa goró, ehón daháo. Ar thaim nái luwaiyore goríballa, tuáñrar fundossam hawaiye kuittar. Roidot bizor, zorot fuor. Óile, golotor falla zorot bizor, roidot fuor. Te tuáñrattú ar ín goríballa, luwai luwai goríballa thaim ín nái. Hotá buzón né? Ekku dine oçé dui fat, eçé tin fat, oçé 10 fat, eçé fañs fat, eçé tin fat. Añára eçé así, gom así, aijja ham ibá soler. Dhor nái, tui haré dhoror yián hoó. Sirif dhor Allaré, Allar hókumoré, Allar ahkamoré, Allar nezamoré dhoraiba de eçé. Honó Allar nezamor baár kule zoór guni. Ere bútore asó de óile, tuáñtte kiyór dhor? Tuáñtte kiyór dhor? Hozorot Umar radiyallahu taala anhu bóle, jongot gile kafer ókkolore beci maitto, haçito. Íba sir ói zaito. Ar to hono golot no hoó zani, mui yián golot buli no buzó, mor golot no. Íba sir ói zaito, douriyóre. Umar endilla bahádur de, endilla bahádur de, sir ói zaito. Ette de tolowaror maramari accíl de. Hóde sir óile tolowarore zikká mone hoó ikká bisi farir. Zodi se añárar mazé maincór talot tákidde óile, sahaba ókkolor, fuaijja ókkolor talot tákidde óile tolowar bisite sai bisa fore. Mane, yó kiyá íbar baháduri yián. Allaye duniyat táite jonnotor bocárot diyé de, tuáñrattú hín loito mone no hoór niki, tuáñrattú loito mone hoór de óile kucíc goró. Añára yó aiyír incállah. Allah toufik douk. Añára yó aiccúm, beci baicca thaimor mazé aiccúm. Beci baicca thaimor mazé aiccúm. Sirif ekkán arzu de, ó Allah, añárar boinaindóre balazuri zulum goijjé de, ne rep goijjé de, hé, burai goijjé de, bum mari zali felaiyé de. Bas, sugot mazé hín ekká gurai gurai giyar mazé hoó de kolfona gori gori ore, ekkene gori ore nuna nuni saitam. Añára to hono rep gori no farir, bas cádi goriyum. Kende? Rep gori to no farir. Íbare duwai felaiyóre, gom gori funtun duwai felaiyóre, kiyólla? Baci bac, Mog bac. Gom gori funtun doli dui fela. Cina buruc ani dol, doli dui fela, íbare cádi gor. Cádi goriyóre baade iín beggín furanni beggín utulo. Bodola lo. Tuáñra dóri ano, cisínore. Entezar goró. Beci baicca thaimot, Allah toufik douk.